Tikulandireni kulikonse kumene mukutionera madzulo ano. Ndine Brian Banda ndi programu inanso sabata ino ya Times Exclusive. Mulendo wanga mpulogalamu iyi sabata ino ndi olemekezeka nduna yathu yatsopano ya zamasewero komanso achinyamata olemekezeka bambo Ulemu Msungama MP. I love brilliant green on my walls. I love signal red, sweet lime, electric blue. I just love golden yellow. You get all that and more at Rainbow Paints. Imagine a water-based paint that is water-resistant. Imagine a paint that is absolutely washable to remove dirt. And it guarantees you 10,000 cleaning scrubs over its lifespan without losing its luster. There can only be one paint that does just that, and that paint is acrylic sheen. Get yours today at all leading hardware stores. Rainbow Paints. Peace of mind. Part of the deal. Honorable Minister, tikulandireni madzulo ano. Choyambirira, congratulations for being appointed kukhala nduna yathu ya zamasewero ndi achinyamata. Zomwe kwambiri Brian. Muda ilandira bwanji nkhani ataulutsa kuti ndinu nduna? Poyamba nditero Brian kuti ndiyamike Mulungu. Kuti mwa anthu ambiri amene alipo amene mtsogoleri wa dziko lino anakatha kusankha, ineyo ndinali mmodzi mwa anthu ameneyo ochepa amene asankhidwawo. Poyamba ndiyamike Mulungu chifukwa chimenechi. Chachiwiri mundilole ndathokoze a President Dr. Lazarus Chakwera pondisankha ine kukhala nduna wa zachinyamata komanso masewera. Kunena kuti nkhani inayilandira bwanji, ineyo nkhani imeneyi inayilandira ndi chimwemwe kwambiri, komanso ndinosangalala kuti naona kuti ngakhale mtsogoleri wa dziko akhoza kundidalira kukhala nduna mmene zilili pano moti ndikhoza kuyang'anira achinyamata komanso zamasewera. Mwachidule ndinene choncho kuti nayilandira ndi manja awiri ndi chimwemwe. Sine ndekha ya komanso ngakhale anthu amene andidalira kukhala MP kuja kumudzi kwathu kuja ku 23 Chilinde Barracks State anayilandiranso mwachimwemwe. Nthawi imene chati makamba towards my elections kuti you had supporting ngakhale talent center ya ku State House. Zona. Zinalimpekesera chabe kapena zona ndithu? Ayi nkhani mecha ndeni. Ndithu moti 2014 ija muja ndi mati yayi ndabeledwa pa ma center 18 ndinapambana ma center 12. Komano mmene makachita chibwereza ndachoka ku court ndinawina ma center onse 18 kuphatikizirapo ya ku State House. Imene nthawi ya 2014 ija sinawine umene. Komano kabwereza kaja tinawina ndithu mpaka na ku State House. Let's quickly talk about mulandu wanu. Ndinu mmodzi amene mulandu wanu amaugwiritsa ntchito ngati chitsanzo ukamamva chigamulo cha koti olo maloya akumene kuja. When you look back mmayikumbukira bwanji nthawi imeneyi? Inali nthawi yowawitsa kwambiri, nthawi ndikhozoti ya mazunzo chifukwa anthu ambiri amangona zotsatira amene zinabwerera. Okay. Komano samaona kuti process kapena ndondomeko inayenda bwanji. Inali nthawi yoti ndinakumana ndi zokhwima zambiri zoti ndinakatha kusiya kunena kuti bwanji ndizisiye ndizipanga zina. Koma ifo kuti ndi maloto kunena kuti iyayi ndayimirira anthu akwathu. Zinapezeka kuti ndinalimba mtima kupitirira mpaka nakafika pamene paja. Fa amene ndikunena pano kunena kuti sizinayi zophweka. Inu mukudziwa Brian kuti mkati mwa ndimemo ndinamangidwa poso kunena kuti yayi afuna ulanda boma. Kunayi kundithu kuti kunditseka kunena kuti bwanji amene yasapitirire. Ndiye anthu ambiri amangoona kunena kuti yayi Msungama anapita ku court, Msungama anawina. Koma mafuna nene pano kuti sizinali zophweka. Chimodzimodzi mene ayendera ngakhala president athu Dr. Chakwera komanso Dr. Chilima kukafika pamene afika mepaja sizinali zophweka Brian. Fa zimangoneka ngati tiyayi tikangotere tikachoka pa tifika apo tikatere tipitapo. Ayi sizinali zophweka. Nene pano kunena kuti mmene ndimamva ndithu akamati Ulemu Msungama ndimanena kuti ayi ambuye alemekezeke. I think zija ndinachita zija zinayankhula kwambiri ku mtundu wa Malawi. Komanso kwapatsa chilimbikitso ena amene akhoza kuti akaberedwa akhoza kutengapo gawo ndikupita ndithu kafufuza kuti zinakhala bwanji. Wachinyamata nchifukwa chani munafuna kupanga ndale?
Brian funso limeneli unandifunsapo masiku apitawo nanena kuti cholinga changa ndichonena kuti tibweretse kusintha. Ngati ndikuyimira ndikupanga ndale kwathu mmene ndikuyimira ku 23 kuchilinde barracks kaliye ka State House ndimanena kuti pali zinthu zina zoti zikuyenera kuchitika komano pafunika utsogoleri wabwino. Ndiye ineyo ngati ndingathe kuyimira kukhala phungu waderalo ndi zambiri zimene ndimazidziwa zomwe anthu akwathu amasowa, nkhani ya maphunziro, nkhani ya madzi, misewu. Ndiye ndimaona kuti kumbuyo kwa anthu akakhala kumene kuchongokhala MP amayiwala kumene akuchokera zimene anawalonjeza. Ndiye ine ndimanena kuti ayi ine kuno kwathu nditati ndayima kuno ndiyesetsa kuti ndikayimirira anthu akwathu kuti chitukuko chimene akhala kuchifuna mzaka zochuluka chibwere achione ndi maso kumaso kuchigwira. Mwasankhidwa ngati nduna mwazipeza bwanji zinthu ku ofesiko? Nditero kunena kuti ndi ofesi yatsopano ndalowako pano ndunena pano ndikhoza kunena kuti sabata yanga yachitatu ndili mu ofesi. Usikali limene je? Ndiposachedwa apa. Ndithu zambiri tazipeza koma ndinene chungamo kuti ku ofesiko anthu akhala kugwira ntchito bwino. Simamalephera ziwiri zitatu mwina zolepheretsa apo ndi apo. Mwachidule ndikhoza kunena kuti ayi zinthu zili bwino koma kubwera kwathu tikuyesetsanso kuti tipite bwanji utsogolo. Mwina nkufunsa nena kuti mukati mwina pena sizili bwino mutanthauza chani? Chimene ndikutanthauza pa ndichonena kuti tili munyengo yowawitsa imene almost department ine iliyonse yaboma osati boma lokha ngakhalenso mabungwe amene sala aboma ndokhudzidwa chifukwa cha mliri umene wabwera umene wa COVID-19. Ndiye ndikhoza kunena choncho fati ena akhozobwera lero 5 uzagwira ntchito ena mawa sakubwera chani pamene ofesi imene kuti anthu azikhala mu ofesi nthawi zonse. Ndi nthawi yosakhala bwino kukhala mboma malingana ndi matendawa because it's not business as usual. Ndikhoza kunena kuti pena paliponse ngakhale inoyo kuno ku ofesi kwanu kuti tifunse kunena kuti kodi zili bwanji munenaso kuti ayi mbali nake khangati sitikuchita mmene timachitira nthawi zonse. Fani mliri umene wabwera mwadzidzidzi amene aliyense samayembekezera ndipo amakhala kusintha ndithu koma poti ukakhala mtsogoleri mmesetsabe kuti ngakhale zili choncho kuti tiyenda bwanji kuchokera pano. Ndefe zimenezo tikupanga ngakhale ku ofesi kwathu kuti ngakhale pali mliri koma ntchito izigwirika bwinobwino. Mukumvetsa bwanji undunawo ndi sports and youth? Nditero Brian kunena kuti mmene waneneramu ndi unduna wa zachinyamata komanso masewera. Ndiye moti ntchito yanga ndikamagwira kose kumene ndikuyang'ana nkhani ya achinyamata komanso masewera. Ndiye mwachidule ndikhoza kuyankha nayo choncho koma kukamba mwa achinyamata mokhamu muli zambiri zochitika za achinyamatazo. Mwachitsanzo achinyamata ambiri panopa anamaliza masukulu akungokhala akuyang'anira kunena kuti kodi mulithandiza bwanji Msungama. Pali achinyamata amene akumana ndi mavuto osiyanasiyana. Mukudziwa wakhala nyamata ndiye kuti chiyembekezo chimakhala chachikulu kwambiri anthu kunena kuti kodi mnyamata ameneyi pamene wangoyambapo moyo aloyera kuti apita kuti ngakhale kholo limayang'anira kuti mwana wangayi kodi apange bwanji. Ndiye nkhani tikangokamba yachinyamata ndi zambiri zochitika. Ndiye chimene chilipo ndichonena kuti mukaonetsetsa chiwerengero chathu cha dziko lathu la Malawi ochuluka ambiri ndi achinyamata koma achinyamata ambiriwo akungokhala. Ndi chifukwa chake kubwera kwa Tose Alliance malonjezo athu timanena kuti tiyesetsa tipange ntchito zochuluka 1 million. Ntchito zichite makamba za 1 million zija ochuluka ambiri amene akuyenera kupindula pa ntchito zimenezi ndi achinyamatawa fa kungokhala. Pala achinyamata amene ali ndi maluso akuthekera kuti akhoza panga mabizinesi kumbuyoku kunali wakhala kukhala thumba limene timati la MEDEF kuti anthu ambiri amene kuti kodi thumba limene limenda bwanji achinyamata akhala kudandaula siti kuthandizika kodi mutithandize bwanji. Kubwera kwathu kwa ofesi tifuna tionetsetse kunena kuti achinyamata amenewa mabungwe ambiri achinyamata amene alipo ali nazo zochita zooneka kumaso kwa anthu amene aja apindule kunena kuti akhoza kukulitsa malire awo pa zimene akuchita. Ngati angathe kulemba anthu 3,000 amenewo tiyende apatse kuthekera kunena kuti ngati atapeza ngongole mwayi wa ngongole fa chimene chimavuta kwambiri nkhani ya ngongole ndiyonena kuti ngongole zambiri zimene amalandira achinyamata pamakhala dipo lake lalikulu kwambiri. Ndiye kunena kuti kodi wachinyamatayi muti atenga 20,000 ndalama podzabweza mpaka nafika 100,000 kodi nyamatayi apindula bwanji zinthu ngati zimenezo. So
tikuyang'anira madera osiyana-siyana kuti achinyamata ngati apange mabizinesi ngati apeze ngongole pakhale tima interest take tofewa kuti athe kubweza anzawo sazapezenso mwayo kuti apezenso danga loti akhoza kubwerekapo ndi kumapita tsogolo tikamati kuti khati kulemba ntchito anthu ambiri mwina mukhoza kufunsa kunena kuti munena bwanji kuti mukhoza kulemba anthu ambiri ochuluka ntchito ndikupatseni chitsanzo kuli mabungwe osiyana-siyana achinyamata amene ine kungolowa mwanga mu office panopa ndikhozona kuti mu office inakhale kwambiri ndikuyenda kwambiri pano ndi pano ndikublanta tikuyenda madera osiyana-siyana mwachitsanzo ndikuze ndinapita ku Tantwe Farm kumene akuchita ulimi wothirira ineyo chambire nisine makudziwa ku Tantwe Farm kuti kumene kulilongwe tikamapita cha ku NRC anthu ambiri olo mulilongwe zwe sakutani sakuzidziwa Tantwe Farm anthu amene wakupanga ulimi ndipo ulimi wawo sukungothera poti angokolola basi ndikagulitsa tomato ayi akumapanganso zinthu ngati majuice akupanga zinthu ngati pali zambiri zimene ndi achinyamata moti mmene napita kumene kwa anthu ambiri naona patsamba la mchezo akunena kuti tsopano nduna ya zachinyamata ndi masewera ikupita bwanji ku za agriculture za ulimi koma ifo choti mwina sanathe kuwunikiridwa bwino napita kumeneko ifo choti zimene akupanga kumeneko onse amene akugwira ntchito imeneyo ndi achinyamata angochokachoka m'masukulu mwawo kubunda basi kuti nanga tingokhala tiye tipitewo ndi kutanthauza nena kuti anthu amenewo atapatsidwa ndithu kuthekera kuti chabwino ngongole ilipo malo ngati amenewo akhozolemba anthu ambiri ntchito ndeni malo ambiri amene ndakhala ndikuyenda ngati malo ngati amenewo ndinapita ku Blantyre dzuloli nali ku PIC kumene akunena kuti Project Innovation Center kumeneko ndithu amene akutsogolera ndi Kondwani Ngwira Kondwani Kachamba Ngwira nyamata ameneyi akuchita zinthu zazikulu kwambiri Brian ndaziona ine dzulo Blantyre kunena kuti ayenda achinyamata amene watenga anangomaliza masukulu akuthandizana naye iye amagwira ntchito koma anasiya pano pana kuti ndiyambe kupanga zinthu zanga akutha kumapanga majuice momwe munotu Blantyre akupanga ndithu zinthu ngati mafuta azimayi amutu maperfume kuchokera ku maluwa mafuta ophikira kuchokera ku nthanga za mapeyala akuna kuti mukapita kuzalewa mapeyala akungotayidwa ifeyo tabwera tikutolera zinthu ngati zimenezi tikumapanga zinthu ngati mafuta ophikira taona ndithu kumene kukunena kuti kuli zambiri zimene akuchita makandulo amene akupangidwa ndi anyamata amene wa mafuta opaka mafuta ajama paka atsikana milomo azimayi timati lipstick akupanga kuchokera ku mabulosi kusonyeza kuti kuthekera kulipo konena kuti anyamata amene watati athandizira so mmene mmanena za 1 million jobs sikuti izinali komanso sikuti ndi direct jobs zochokera kuboma koma inu muchita enable environment kuti anthu akhoza kulembananso ntchito ndi zimene tikupita ku private sector anthu amene ali nawo maluso amene tikuwaona kunena kuti kodi mupanga chani anthu aja ndi kuthekera moti ukati wafunsa mafunso kunena kuti kodi inuyo panopa mwenda anthu angati amene mukugwira nawo ntchito akuza kuti panopa tindi anthu 30 komatu masomphenya anja mmanena aja atosa alliance kunena kuti ufuna ulemba 1 million jobs ife tikugwizana nanu chifukwa ifeyo kuti tipatsidwe capacity kuti tipatsidwe zoyenelerazo ngongole tipatsidwe tikhoza kulemba anthu ochuka kwambiri ife zimene tinali titaziona kale fati madziwa kuti anyamata onse akamachoka ku skulu nthawi zambiri anthu amangoganiza zolembedwa ntchito koma tiziganiza soti kodi ndikhoza kupanga chani mwachitsanzo ngati anthu amene akuchokera ku Rwanda apanga za ulimi moti sangathe kukhala okha ndikumapanga za ulimi ndikupindira kupita patsogolo mukuchita choncho akhozopeza soti alemba anthu ambiri ntchito ndipo pali zinthu zambiri zimene ndikhozofotokoza ngakhale za achinyamata chifukwa ndaonapo zambiri ndikufunsafunso limeneli chifukwa chonena kuti prior to masankho awa panali zokambakamba zambiri DPP UDF Alliance ankanena kuti iwo adzapereka data malaptop ndi zina zote zoona museka museka zosiyana bwanji ndi zanuzi ayi ndinene kunena kuti pamene anzathu amanena zimene zija anali masomphenya awo amadziwa kuti akhozopanga mwantundu wanji ifeso tili ndi masomphenya athu chifukwa ife tili ngati kamloso kamene katulosera tinawo kabuku kathu ija timati manifesto tinalemba ndithu manifesto athu iwo amene amanena kuti data zidzapeka yaulere ankadziwa amene azidzachitira ndeza yonse ndingankhe kwambiri ndinene zathu zimene ifeyo tikudziwa ngati tosa alliance motsogozedwa ndi Dr. Chakwera komanso Dr. Saulos Chilima kunena kuti cholinga cha ife ndichonena kuti achinyamatawa akhale ndi zinthu zogwirika kumanja akhale ndi zinthu zooneka kumaso kwa anthu akamanena kuti ifeyo tikhozokoza galimoto tikhozoyambira apa timatere fa maluso amene walipo taona ife tinapita dzulo Blantyre komweko amati kunuka GPS anyamata akupanga zija zonena zoti
mafuta osabedwa akuika ndithu mashini awo amakuona amasiku ana amakompyuta kunena kuti ino abrani ngati mwanyamuka mwakayima pena pake mwakhota mutayi koma mafuta ndipungule mu tanki fana amapanga zimenezo ndiye kuti anyamata aja akuona zipangidwa kumalayi konkuno zipangidwa konkuno kwaona anyamata akuti zikukhala bwanji ngozi zimene zimachitika za insurance anthu ambiri mwina zina amapanga mwadala anyamata amene wali ndi kuthekera kunena kuti akhozothandizana ndi makampani akuluakulu a insurance kunena kuti anthu ngati atachita ngozi gamoto yagwa inagwa bwanji anyamata amene waitsatira gamoto imene zinachitikira ndiye kuti kwapasa kuthekera akungochita mplanti amokha muno sonyezo kuti akhozokafika kunzuzo akhozokafika kunsanje atakhala kuti apatsidwa kuthekera nkwaona mzimene zizi nkuona kuti ntchito zathu zija timanena zija za 1 million zija ife tinaona kale zino ngati zimenezi ndikothekera one kuti ife tikhozomazemba tokha ntchito ndipo misonkho yathu nkumapindulaso mdziko lathu momwemo ndithu ndeti mafuna nene choncho kuti ine sindingayankheza anthu ena komano ndikuuze pano Brian kunena kuti achinyamata muli kuthekera kwambiri zimene akuchita kuli longwe kwa nyamata emhabo tinayendera kuona zimene akupanga panopa kwabwera mliri wa COVID-19 mamiting anthu akanika kukumana kunena kuti tikumane pano masuku anati ayi mukangokumana anthu 10 yayi sizili bwino panopa zafika pachipoti mamiting musakumane nkukumana komwe kodi dziko liziyenda bwanji ngati anthu sakumana achinyamata amene ali ndi kuthekera kunena kuti munthu amapanga mamiting kugwiritsa ntchito ma internet ino nkumakhalapo nkumakhala ngati mwakumana ndithu mwakhala mkanyumbako kumene ndoti zinthu zina muona kuti siziyima pa makampani ambiri akamagwira ntchito amadalira mwina zino ngati mamiting kukumana pafupi anyamata amene ali ndi kuthekera kuti akhoza kupanga zimenezi ingakhala anthu 100 kukhala pa meeting kumakambirana ngati ali pomwepo ndiye izizi ndi zinthu zimodzi zimene ineyo ngati wachinyamata komanso nduna wa zachinyamata ndikuonetsetsa kunena kuti miyoyo ya chinyamatayo isinthe koma ndisanapite kumeneko blind pali zina zoti ndikhoza kufotokozapo nkhani yayikulu imene mwina inakhala yoyambirira kuti tiyifotokoze ndi nkhani ya tikhoza kuti polisi kapachichewa tikhoza kuti ndi chani ndondomeko ya kayendetsedwe ka ma programs a chinyamata panopa tikhoza nena kuti imene yakukunikiridwanso paja madziwo akakhala nthawi pamakhazi mzambiri zasintha nditafika ndithu ku office nafufuza kuti zili pata anandiuza kuti ayi mwezi wa mawa tikhale tikukhazikitsa ndondomeko zimenezi ndiye mkufufuza kwanga zioneka kuti njira zenizeni sizinatsatiridwe bwinobwino ndiye chimene utanthauza pandichonena kuti ndondomeko za chinyamata zakayendetsedwe za ma programs a chinyamata polisi ya chinyamata akuyenera kupanga ndayine yake anyamata ndiye kodi tipanga bwanji ndi pamene pakuwera anthu ngati achine muhabwaja kodi chabwino kuli mliri umene wa corona kodi tisiya ndondomeko tiyimikakayi kuti dongoso lisapitirire ndiye tunena kuti iyayi anyamata emwabu mukhoza kutithandiza bwanji akuti iyayi tikhoza kupanga ku Blantyre kulilongwe kunzuzuka ndi kusalima kubalaka anyamata ndithu akhale ndithu pa internet ayambe kukunikirana bwinobwino kuti ayi ndondomeko yathu tifuna ikhale mwamtundu wotere zimenezo muona kuti ngakhale pali mliri anyamata ali ndi kuthekera kuti zikhoza kupitirira anthu alembe makalata ku office kwathu fatitsegula ndithu tikufuna kunena kuti nduna wa chinyamata pothandizira ndi ndondomeko yakayendetsedwe ka ma programs a chinyamata tifuna zinthu zakuti zitakhala m'malo mwake zitakhala mote tikazumbira mkota ndi pamene tibweretse ndiyani ndondomeko yakayendetsedwe ka zinthu za chinyamata zonsezo ndamba kale zili kale mkati panopa kuti nduna pano tili busy kuthamanga mu office kupanga ziwezo kuti zichitike ndende zambiri ndikunena mwadadala Brian chifukwa tikamakamba za unduna umene wa za chinyamata ndi masewero anthu ambiri amangoyang'ana za masewero ndingoti kungotere kuti Brian ndinangokhala kungolowa mu office mafoni amene malandira kodi mpira oyamba liti kodi mpira panopa Super League zikhala bwanji kodi national team zikhala bwanji zambiri zinali za mpira ndi mafuna nene pano kunena kuti ineyo okhala nduna mu office ya za chinyamata komanso masewera sine nduna wa zampira oka ine nduna wa za chinyamata ndi masewera masewera also zampira oka kulitu golf kumene kulitu netball kumene netball tionani inatika pamapo kwambiri dziko lathu la Malawi kutanthauza kuti titati tathandiza mzoswa zawo atsikana amene asungwana athu amenewa ndikuzani masewera anchembera mbaya akhozopita patsogolo mwina tsiku lina Malawi nkukhala namba 1 chifukwa timaona atsikana athu aja amakhala namba 5 ekupezo kuti pena pake apita ku akachinya New Zealand achinya England kutanthauza kuti atsikana athu titapatsa kuthekera kwamangira malo awo osewera ngati netball court
into court zinthu ngati zimenezi ngakhale maiko akunja akamabwera so zimenezi under tonse alliance zitheka zimenezi plan zonsezo zili ndondomeko ili kale nkati zimenezo zichitika ndipo tikupanga ndinene pano kunena kuti posachedwa apa tikhale titu mukudziwa kuzuzu kwakhala kukambidwa youth center zuzu youth center mangokhanga tipo poberera ndalama ndikunena kuti nduna 5 zapita zambuyo zakhala zutenga mwala kukayika ena kubwera ukadzalaso wina mpaka naka 5 moti ine ngakhale ndapita kunzuzu ndakafika mpaka kuchitipa ndimanena kuti koma kumene kunakakonda nkanapita ndikaone malowa koma Brian ndifuna ndikuuze boma limene labwera panoli la Tos Alliance lotsogozedwa ndi Dr. Lazarus Chakwera komanso Dr. Saulos Chilima likuonetsetsa kuti nkhani siyongofotokoza kungoyankhula kwa Malawi ifeyo tunena pano ndondomeko ili kale nkati ndikunena pano mwezi umene tikuyambewu August satha tikutenga contractor tukamuyika kunzuzu kuti ayambe kumanga inu simukayika mwala isu tukayika mwala miyala inayikidwa kale tukangochotsa miyala ija ndikambapo kumanga youth center imene so under the leadership ya Chakwera nda Chilima mumanga you want to tell anthu amene kutionera pano kuti mumanga Nzuzu Youth Center ineyo mobwereza pano nene kunena kuti sinkhamba kamwa tikupita kunzuzu tukayamba kumanga tikamusiya contractor osati kungomusiya nkujambulitsa nkuchokapo tikamusiya ndikuonetsetsa kuti wamba kumanga ndiponso tikhati kumutsatira kunena kuti ali pa level yanji mpaka na kunzuzu kucha ikhale ndithu youth center khazike koma kukhala zinthu zambiri ndipo ikhala youth center yapamwamba kwambiri ndithu ndimafuna nditsimikize penepo mobwereza ndimaona ngati pali zambiri zimene zikuchitika nkhani ya ntchito ija munayikamba bwinobwino amene achoka ku sukulu pano akuyembekezera mwayi wa ntchito ndinu nduna ya za achinyamata ambiri ndi achinyamata mukuti bwanji za anthu amenewo Brian ndanena momveka bwino kunena kuti nthawi zambiri chimene chimavuta anthu akachoka kusukulu amaliza anali kutchanko amaliza ndithu zaka zawo 4 anali kubunda kakupole amaliza bwinobwino chimene chimavuta nthawi zambiri anthu amaganiza zoti ndilembedwe ntchito pamene pamativuta chifukwa zona zake zenizeni tingoyerenga zoti maofesi alipo 10 anthu amene afuna ntchito ndi anthu 50 onse walembedwa ntchito ndifake ngati bungwe limene ngati unduna wanga wa zamasewera ndi achinyamata pa za achinyamatapo tikunena kuti pali ma programs amene ayikidwa ngati ma innovation centers amene ali nawo achinyamata osiyanasiyana amene ali ndi kuthekera kunena kuti luso lawo lija akhoza kuzilemba okha ntchito kulemba ntchito mwachitsanzo amene akuchokera ku agriculture akhoza kukhala nawo luso lonena kuti ifeyo titapatsidwa kuthekera tikhoza kuzilemba tokha ntchito ndikulembanso ena ntchito ndiye ntchito zija timanena zija sitimanena zoti akamaliza sukulu tangobwera ukalembedwa alembedwa ntchito komanso anyamatawo azipangire ntchito okha chifukwa kuthekerako kulipo munthu wachoka ku sukulu akunena kuti ine ndinapanga zawo makanika koma ndikuthekera kunena kuti akhoza kutsegula garaja yapamwamba kwambiri masiku ano zinthu zapita pamwamba kwambiri kuti upite ukafufuze vuto la galimoto anthu akugwiritsa ntchito timashini tenitenite kungopanga chonje anyamata achoka ku sukulu apeza malo abwinobwino ayamba ndithu pang'ono magalimoto 5-4 ayamba kuapeza kuti garaja ayitheke apanga bwanji afuna mwina ngongole kuti akhazikitse zinthu bwinobwino masomphenya ali nawo oti alembenso anthu ena ntchito amene ajenda amene kunena kuti ine ngati unduna wanga tikuonetsetsa kuti anthu amene aja athandizike chifukwa amene kumbuyo kumene zimachitikira mwachitsanzo mwayi wa ngongole mwina anthu amangotenga ndalama zija nkumangoyika m'matumba mwawo mwina munthu mmodzi yekha komanso alibenso maloro ena aliwonse ndikungotenga ndalama zija ngongole zija nkumangonongeka moti zithandize anthu amene zikhoza kuwathandiza nkutukula dziko sizimakafikira anthu amenewo boma labwerali silikuyang'ana kuti iwe ndi wachipani chanji boma labwerali silikuyang'ana kuti umapemphera kuti boma labwerali likuthandiza amene ali nawo masomphenya onena kuti akhoza kuzitukula miyoyo yawo komanso kutukulanso anzawo powalembanso ntchito ndiye ifeyo tikupereka kuthekera kunena kuti anyamata alimbe mtima mmene ndayendera ine pano ndakuwuza kale kuti tapeza kuthekera kunena kuti anyamata akhoza kulembana ntchito okhaokha ndi maluso amene ali nawo
amenewo ndi amene akuyenera kuti athandizike pa nkhani ngati za ngongolezo zinthu ngati zimenezo ife tathandiza amene. Tichite break pang'ono tikabwerera tikamba za sports. We have measured the first half ya kukambirana kwathu za achinyamata, the youth. Tikabwerera tikamba za mpira. Ngati mwango tipeza kumene mukuonerayi ndi program ya Times Exclusive pano pa kanema wa Times. Ndi anduna athu anyuwani awa Honorable Ulemu Msungama MP, nduna yathu ya sports komanso youth, nduna ya zamasewero ndi achinyamata. Tichite break tibweranso posachedwapa. I love brilliant green on my walls. I love signal red, sweet lime, electric blue. I just love golden yellow. You get all that and more at Rainbow Paints. Imagine a water-based paint that is water-resistant. Imagine a paint that is absolutely washable to remove dirt. And it guarantees you 10,000 cleaning scrubs over its lifespan without losing its luster. There can only be one paint that does just that, and that paint is acrylic sheen. Get yours today at all leading hardware stores. Rainbow Paints. Peace of mind. Part of the deal. Mukuonera program ya Times Exclusive ndili ndi the Honorable Ulemu Msungama MP komanso nduna yathu ya zamasewero ndi achinyamata. Tikulandireni ku gawo lomaliza la program yathu. Zikungwabiri Brian. Yeah, so let's quickly talk about sports. Mpira uyamba liti? Brian, nditero kaye poyamba. Gawo loyamba lija tinakamba ndithu za chinyamata. Okay. Pano munatili atikambe za masewero. Koma tisanapite kumeneko. Okay. Ndimafuna ndikambe kunena kuti pasi pa ministry yanga tiliso ndi gawo lina limene timakamba za jobs for youth. Okay. Jobs for youth. Yes. Okay. Ntchito za chinyamata. Okay. Imene ndi project yapadera imene ikungoyang'ana achinyamata amene akuchoka ku school. Okay. Kunena kuti tathandiza bwanji. Ndi amene tikuthandizana nawo kunena kuti kuchokera ku ministry kwathu tikuwapanga attach kapena kuwaponya ma incubation centers achi. Okay. Kupita madera osiyana-siyana amene anthu ena akupanga kale zinthu kuti akaphunzire koso kumene kucha. Ndi mbali imodzi imene tikuonetsetsa kuti achinyamatawo akachoka ku school apezeretu zochita. So za internship zomwezi? Ndi zomwezo ndithu. Okay. Ndiye imene ndi njira imodzi imene tikuonetsetsa kunena kuti 1 million jobs ija ntchito 1 million zija zitheke. Ndiyo anthu aja akamabwera tikuwatumiza ku malo amene alipo kale kumene anthu akupanga kale zogwizana ndi zimene anaphunzira zija kuti akakaphunzira amene kuja nawo sakhenso ndi mwayi olemba ntchito anzawo komanso ndiye kuti akhozoziyimira pawokha. Chabwino. Honorable Minister, ndimafuna ndimve ndemanga zanu. Nthawi imene boma la DPP lisanatuluke analonjeza kuti amanga ma stadium Big Bullets ndi B4 the Wanderers. Kodi boma lanu la Achakwera likuti bwanji pa nkhani imene? Funso labwino kwambiri Brian. Ndinene choncho kuti anthu ambiri akundifunsanso kodi mupanga bwanji. Choyamba chimene ndinganene Brian nchonena kuti ma stadium ndi chitukuko cha dziko. Zoti chidziwikiretu chimenecho ma stadium ndi chitukuko cha dziko pamenepo timvetsetse. Yeah. Chachiwiri ndichonena kuti ifeyo ngati Tonse Alliance tazipanga komiti ma stadium aja timangabe. Amene aja kupitirira ndithu moti tunena pano contractor tamusiya kaye pa site kuti apitirize ntchito zija. Azigwira ntchito zija zipitirira. Koma tsopano mwina. Mafuna muyankho. Ndimafuna ndinene kuti nthawi imene DPP boma la DPP linkati limanga zimenezi inu ku opposition that time munaonetsa disapproval ndi zimenezi. Chasintha ndi chani? Ndinene choncho kuti tinayenawo mafunso ambiri kunena kuti okay mukayang'ana Nyasa Big Bullets mukayang'ana B4 the Wanderers ndi matimu oti ndi private, they are private owned company or clubs. So izoti si aboma yayi.
ndiye ngati nkhani ngakhale imeneyi pamene tinkafunsa ife mafunso timanena kuti tsopano ngati club yoti si yaboma muyimangire stadium tsiku lina lake Conference United yambomenya bwino kwambiri yuchita bwino tinaye Nyamata ku Lilongwe Gangata ndi timu yake yuchita bwino yafika Super League number 2 nkubwera nkonena kuti kodi ineso ndinofuna mumangire stadium tikapanga bwanji ndiye ife ngati boma tikuyenera kuti titsate ndondomeko zathu zimene timakhulupirira tikuyenera kuchita bwanji sizongotengekapo pamene zinachitikira padzana paja kuti ayi ndale tiye tichongetse ndikunena pano ndifuna ndikuwuzeni kunena kuti sikuti ndikudana nayo Bullets kapena ndikudana nayo Wanderers koma ngakhale masapota a Bullets a Wanderers amene akundimva muona mtima akhoza kutsimikizira kunena kuti padana kuika. Okay, so funso langa ndiloti mupitiliza ngati boma mupitiliza. Ma stadium otipitiliza. Mwamangira Bullets ndi ma stadium amene otipitiliza nkhani kunena kuti ya Bullets kapena Wanderers imene so nkhani ina. Mukutanthauza kuti akozokhala ma stadium aboma zitakuteka. Ndiye koma ndisakambe zambiri koma imene yonso nkhani ina. Koma ma stadium atani. To answer my question, mumanga. Ma stadium otimanga. Why not concentrate in upgrading kaya Kamuzu Stadium? Chifukwa ku Blantyre kuno kulibe stadium yokhazikika. Brian ndinene ndalama zimene zozo bwanji osachitira renovate Kamuzu Stadium. Ndinene choncho Brian kunena kuti ma stadium anambikapo kale. Panachitika ka progress ndithu pang'ono. Ndiye nkhani yonena kuti ndalama zaboma kapena contract zodena adasaina adapanga kale. Mukati muzibwezeso kawiri zimakhala ndi legal complications. Ndiye kukana kusokoneza zinthu zina zambiri. Iyi ndi imodzi mwa njira yoti akhale bwanji tipite tsogolo titani tipangebe ma projects amene wapite timangebe. Chifukwa ena akhozomona ngati mwina boma ili udana ndi Bullets kapena udana ndi Wanderers. Ayi, si udana ndi Bullets, si udana ndi Wanderers. Koma boma ili ndionena kuti funa zinthu ziyende mu ndondomeko yake. Chifukwa tikamangopangapo zinthu chichite mawa ndikuja uno menda anenera mucha. Ikabwera so timu ina mwina kakhaso yanetipo kuti fe tumenya bwino. So kutsutsa munkatsutsa kuja sikudali kuona. Ayi kuno ikuona ndithu. Nde chifukwa ndofunsa kuti chasintha ndi chani panopa? Chasintha pamene popo ndichonena kuti mwina ikhozokhala ownership. Ndamene samari Nyasa Big Bullets. Mesa mari before Wanderers. Zikhozokhala kuti zimene zisinthe. Ndanena kale pali zinthu zimene tikuyang'anabe ma areas anga pamene tikuyang'ana. So manga kwa stadium tisangoyang'ana kuti stadium ijamangidwa. Pali nkhani ya ownership. Kwene tuonetsetse nkhani ya so mukumangira Bullets ndi Wanderers kapena mukumanga ma stadium aboma. Ndiye ndikunena kuti imene ikhale nkhani ya ikhalira lero lomwe. Ikhalira lero lomwe. Mufuna ikhalira lero lomwe. Mukumanga ma stadium a Bullets ndi Wanderers kapena mukumanga ma stadium aboma. Ndikuyankheni choncho bwana Blind Banda kunena kuti tira na ma stakeholders wose tikhanawo pasi. Mwandiva? Ma stadium amangidwa. Tikhanawo pasi. Kaba kufunika kuna kuti tifika pogwizana nayo yakhala Bullets ndi Wanderers zikuoneka kuti kati kakhapasi tikakambirana kwathu wose kumene tikakambirana mene kokozi tikathana mene pote yayi ma ground watu mwina akhale pasi pa ndikumva kuti treasury yatulutsa ndalama the contractor wayamba kumanga so mudzikakambirana kuti chani pali nkhani zambiri Brian zimene zikhozokambidwa pene popo pali nkhani zambiri zokambidwa tunena kuti tipangaso involve ma stakeholders a Bullets iwo akhalapo a Wanderers iwo akhalapo tonse ngati boma tikhalapo onse amene akugwizana ndi project imene amene akhudzidwa ndi project imene akhalapo mukuchokera pamene popo pamene tidziwe notsogolo kuno kupita tsogolo kuti ma stadium amene akhala anthu wanji koma ma stadium tiumanga ndithu ndiye panopa choti mumvetse choti amalawa amvetse choti ma ground amangidwa ma stadium amangidwa ndithu imene you cannot independently confirm ngati ma stadium ndi a Bullets kapena Wanderers pamene popo siningapange confirm. So mukumanga ngati aboma amene ndinene kuti ndisanene kuti tumanga ngati aboma ndanena kuti zimene zikakambidwe pokambirana zimene zikakambirana mene ngumene kukatanthauza unayo kuti ma ground yo ndandani chifukwa aitanidwa ma stakeholders nafunsa kuti bwanji osatenga ndalama zomwezo kukonzera stadium walo kumanga stadium ya national ku Blantyre kuno chifukwa Kamuzu Stadium is dilapidated tinamva zoti pa kumangidwa stadium pa park hapa zilizi so Brian ndiyanke chasintha ndi jani because 1 month ago it was a bad project aya amutarika asatero yasayuze ndalama zaboma today a month later tikumanga Brian ndikuuze kunena kuti boma monga ngati labwera la Tos Alliance ndi boma la nyuwani ndi boma latsopano lonena kuti
likuyika ndondomeko yake imene ichitire zinthu zina zinalakwika zikuyenera kuti tizikonze pali zina zonena kuti panopa sindingakambe zambiri koma ndinene mwachidule wakamba za Kamuzu Stadium Tos Alliance ineyo nayendera kale Kamuzu Stadium recommendation yanga ndinapereka ngati minister kunena kuti Kamuzu Stadium iyenera kumangidwanso Kamuzu Stadium ija moti imene ijatiyenera kugumula solanga la kuti imanikaye ndimalize kai pang'ono chonchi tiyenera tigumule imeje timangeso mwakambaso nkhani ya ujeni apa njamba pakambidwa zoti apene paja pakhaleso ma stadium yani pakhale ndithu malo osewelerapo ma stadium amene ndi stadium kumene pakhale netball pakhale football yani koma malo aja tikayang'anitsitsa bwinobwino ndi mmene ukuonera tikapita pa Chichiri ndi 1 km ukafika pa Kamuzu Stadium apa timangeso stadium ku BIT mojena meja tikukonza ku MDC tikuyang'ana zonsezo ndiye timangeso stadium ina pa Njamba kodi zikugwira ife kuganiza kwathu ngati Tos Alliance tikunena kuti ma stadium ndo ofunika ndithu koma sitingango ayika onse pamodzi mena akubwera kale ngati amene ali ma ground ina awiri munena kale aja ndi Blantyre amomwe so panopa kunena kuti kukamba kwa ma ground ena ngati ufuna kukamba ena panopa boma labwerali ndone kuti tikhozo manga stadium even kuchira dzuwa okay so to answer my question ma stadium a Bullets ndi Wanderers ngati boma mukumanga ma stadium tikumanga achabwino ndithu ndimafuna nene choncho ndiye funso limatijani tsopano lemubwera mpira uyamba liti zonadi monga mukudziwa Brian nkhani imene funso limene lumabwera mwana nene lumabwera tsiku ndi tsiku ndilandira funso imene kuti mpira uyamba liti Super League yamba liti ndiye ndinene choncho kunena kuti ngati unduna tikuyang'anapo koma pali ichamati task force national task force imene inakhazikitsidwa kuona zinthu zonse simpira okha kunena kuti kodi zinthu zimene zayima chifukwa cha matendawo tichite bwanji ndiye amene aja atiunikira bwinobwino kunena kuti kodi tiyamba liti mpira kodi ngati tikuyamba chimene tikuyenera kutsatira ndi chani ndikunena zimadadala chifukwa ngati nkhani ya mpira mukapita maiko akunja akusewera komano mu ground simulowa ena aliyense kwathu kuno kodi tikanena kuti mpira uyambe azisewera mu ground muja simukhala anthu chobwino ngati simukhala anthu ndondomeko yake imene titsatire ndi anthu ndwanje ndiye zoyezo sakambe kwambiri chifukwa akatipatsa report mene abwerere kwa zathu amene akuyang'ana za task force amenewa akabwera akatipatsa report yoyenerera ndiye pamene tikhaleno ndi njira enieni imene tikhoza kuwafotokozera mtundu wa Malawi posachedwa apa kwa uzona kuti mpira uyamba kapena apo aite ndidikire kaye pang'ono chifukwa poyambirira pose timanena kuti season ikuyenera kuyamba August koma mudziwa matendawo angokweranso kwambiri ndiye ndi zinthu zonena kuti sitingangochita fo yoti nangofotokoza August mpira uyambike koma amalawi akhulupirire ndithu kuchokera kwa ine there is a lot of business mu mpira kwambiri izozo ndizona ndithu ilipo business yambiri koma tiyendoneso nyengo imene tili chifukwa nyengo iyi ndi enieni tikapanda usamala chiwerengo chikhoza kukula kwambiri mwinaso titaya anthu ochuluka kwambiri so ngati a president anakhazikitsa ndithu imeneyo National Task Force Committee yoti yang'anire kunena kuti mliri umene watigwirawo kodi tipite bwanji kutsogolo pa zinthu zimene zakhala kuti zayima ndo limene muli nkhani za masewera amene zili za unduna wanga muganiza kuti ya ku England yosewera mpira mulibe anthu oonerera ndi imodzi imene mukhoza kuyiganizira ngati dziko Brian ndinene mobwereza kunena kuti ilipo task force committee imene kuyang'anira zimenezi tsono amene aja atipatse report kunena kuti zimene akambirana amene kuja akambirana zotani kodi kupita kutsogolo tipanga bwanji ngati atiuze onena kuti tizisewera mopanda anthu ndiye atiuze ndondomeko yonse imene tikuyenera kutsatira ndiye kutengera ndondomeko zimene atipatse zija ife tipanga zomwezo atanena kuti tizisewera mpira ku stadium kopanda wanthu inu ngati nduna mukhoza kugwirizana nayo tivomera palinso kuchitira mwina ndi komiti imene akhazikitsidwa ndoti yaona china chilichonse mmene chiwenera kukhalira nawonso atipanga brief kapena atiuzako kunena kuti tinafika apapa chifukwa tinaunikira izi mavuto wangati alipo ngakhala matenda afika penepa tikhoza kugonjetsapo chita izi anthu mwina adzionera pa TV mwina akambirana kunena kuti ndi anzathu amene amaonetsa ma TV kuti anthu adzionera olere mwina pa TV nungopeka ngati zina mwa chitsanzo
ena amamvera kale mpira kuchokera kumwina kusalima mpira uchitika kulilongwe sali yesamanga yuko blanta kupita kulilongwe ndipo stadium ndiyochepa kale salo awose so amene aja akatunikira bwinobwino kuti titsatira njira zimenezi ndipo tuyamba amene aja akatunikira bwinobwino kuti mmene zili mutiye tiyimike kaye tiyamba nthawi yakuti titengera zimene zijazo chifukwa ngakhale pagulu pena paliponse kandi bungwe kandi chani pamakhala malamulo amene otsatira ndithu. Mutabwera munakolana nthenga ndi mkulu wa Football Association of Malawi aota Nyamilandu kuti akuti zakhala bwanji? Brian ndinene kunena kuti sitinakolane. Kuti ukamamvera ndikumva nkhani kukhanga kuti kuti yayi mwina anthu amafuna kumenyana chulu cha chula. Si choncho Brian. Inu mukudziwa ine ungakhale kufika pamene ndafika pano tsuni yake ndali mwana ndikalakwitsa zinthu makolo amandiyitana kuti atakozani apa ine ngati nduna wa zamasewera ndi achinyamata pa nkhani ya zamasewera pena pake ndoti ngati mwana wanga wina wake sanachite bwino chifukwa wota ndi mwana wathu ndithu chabwino mwana wanga ndi ziti chifukwa choti akamayang'ana yeye kunena kuti ayi nduna yanga zamasewera ndi Msungama chabwino ndiye ngati pena pake panalakwika ndimene udzudzula ngati ko panalakwika mpati honorable minister Blani tinkhalinga tutubwereza bwino hayi sikubwereza pano mpa times pano hayi amalawa ambiri anaona zimene pamene panalakwika pamene zinthu zimene sizinaende bwino kuti ayi khangati mwina nzathu amadzoneka ngati pang'ono uchita ngati makaka achipani zimene mwina masera ampira sagwirizana nazo osati kumalawi kokha kuno ngakhalenso a FIFA ine yake samavomera ndiye ndi munthu akhozolephera pena koma tinakambirana anamvetsetsa nkhani zimenezo zinatha ndithu tikupita kutsogolo muja ndanena muja kunena kuti ngakhale mwana akalakwitsa timamulangiza ndithu timamdzudzula sikuti mwana akalakwitsa timanena kuti ayi wasiya kukhala mwana wanga mwana wako ndithu Brian chabwino ndiye it's water under the bridge tinene choncho chizungu chake yes palibenso kuti nkhani imene itimvaso ineyo ndithu ndi bwana ota Nyamilandu tineyo kuti mwana wathu ota Nyamilandu tikugwira naye ntchito bwinobwino panopa tikhozonena kuti kupita kutsogolo tione kunena kuti tithandizana bwanji chifukwa ngati ali pa mpando umenewo pakungoyenera kunena kuti timvetsetsane kunena kuti akuyenera kupanga chani ndipo sakuyenera kupanga chani komanso ndikutsimikizeni pano kuti nali kumaliro dzanadzanali Mbolembole mukudziwa ndi mbiri ya Malawi sitingakambe osatchula Stuart Mbolembole ni munthu oti kumasera ampira wachitapo kukocha wachitapo masera azimayi osera ampira osera ndi miyendo wachitapo tinapita kuzomba Nyamilandu apa ine apa macheza bwinobwino nakayiminaso mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera amene amatsatiraso kwambiri masera ampira ndipo anatithandizako kupereka kachipepeso ndithu 500,000 nathandiza ndithu ku family kuja kunena kuti ngakhala president ndokhudzidwa so izo ngakhala president amatsatira chimene chonse kuchitika ngakhale masera ampira ndinene choncho kunena kuti tisangoyang'ana mbali imodzi koma tione kunena kuti tikuyenda bwanji kupita tsogolo chifukwa chimene afuna Malawi kwambiri ndionetsetsa kuti masera athu akuyenda bwino koma kuti poti ena nkuona kwawo mwina amaona kuti mbalame ikakhalitsa pa mtengo imayitana mwala chabwino mwina chifukwa akupezeka kuti Anyamilandu mugeza kuti mbalame ikakhalitsa pa mtengo kaya mwina iya imuona mwa ayi ndithu koma ndisanene choncho akadakhala kuti aota Nyamilandu amavala makaka a chipani cha Malawi Congress or UTM prior to masankho achitikawa bwezi tukamba pano Brian ndinene pano number 1 a president amakonda kunena kuti Malawi okomera tonse ndi otheka so mukatenga mawu amene kuti Malawi okomera tonse kutandazonena kuti ngakhale munthu atakhala kuti ayenda ndi president komano sakuchita zinthu bwino akuyenera kupatsidwa chilango ayenda alandire chilango ndithu moti ngakhale tili mboma pano ndinene pano mwava president akunena kuti sitisekerera mchitidwe uliwonse wakatangale kutanthauzonena kuti a president ndotsimikizika kuti ngati Msungama achita katangale akupanga ndithu corruption akuba ndalama akuchita zinthu zachinyengo malamulo ayenera kugwira ntchito sizitengera soti yayi ndi nduna yanga imeneyi ndi yayi poti mwana wanga ndi basi ayi tatiye ndingotere boma lake sili mwachidule anakakhala kuti
akuchita zimenezo wavala ndithu makaka achipani, wavala ndithu MCP, kavala UTM, kavala PP, kavala UP, kavala ya khumbo kachale Freedom Party. Chifukwa choti tuyende alimodzi koma asokoneza zinthu ayi tinganadzudzula ndithu. Mujananena mujoti ndi mwana timadzudzula koma pito tsogolo ndithu ndifana ndikuwuzeni kuti tikugwira ntchito bwinobwino. Ndithu bwana. Mwasankhidwa kukhala nduna yathu ya masewero ndi zachinyamata. Are you the right man for this job? Ndinu munthu woyenera kukhala pampando opa? Brian, nene choncho kunena kuti ineyo ndiwoyenerera. Chifukwa zondiyenereza kuti ndikhale nduna wa zamasewerazo ndinazo. Number 1, school ndachita. Number 2, ndinene pano Brian kunena kuti passion yanga, kukhumba kwanga kwa mtima, ndikuonetsetsa kunena kuti miyoyo ya chinyamata itasinthika. Komanso ngani ya zamasewera, nakuuza poyambira pajo nene ndimakonda masewera kwambiri. Masewera atapita patsogolo. Ndikamakamba za masewera sindikamba za mpira okha. Azanga amene ali kumbuyo kwena mwina mango yangana masewera ampira amiyendo okhaokha. Ine chidu changa ndionetsetsa kuti masewera ena ali onse amene amachedwa ndi masewera. Amenewo apatsidwe ndithu mpata, apatsidwe danga lonse kunena kuti apite patsogolo atukule. Brian, funso lako kuyankhaso nena kuti kodi ine ndiwoyenerera. Brian, ine ndi munthu mmodzi amene pa chizungu ndikhozonera kuti am a result oriented person. Okay. Andiva? Ndikamapanga chinthu ndimonetsetsa kuti chimene ndikupangacho chitheke. Ndi mmene ndili moti mlandu umene tidawina ku khoti oti president abelidwa zisankho. Zisankho sizidayende bwino. Oti sina amene nali woyamba. Anthu mene ndinkathamanga umapita ku khoti ndinkaoneka ngati wamisala. Sizingatheke boma sili maluza chanchani zambiri sinakambidwa. Koma Brian, ineyo ndimakhala focus. Ndechinga ndikaninge ndijani kuti ndikaone zamasewera ampira, ndikaone zachinyamata. Okhala so ileso wachinyamata, amene zachinyamatawo zimene mpira mukudziwa? Zachinyamatazo zimene zikuwapirapo? Ine mpira ndasewerapo. Zimene achinyamata akudutsana nazo, zimene amadutsana nazo zokhomazo ndikuzidziwa. Akachoka ku school kuti amavutika ngati ma intense, zonse takamba kumayambiro zija. Ndikuzidziwa ndipo ndimazitsata. Ndiye ineyo passion yanga ndionetsetsa kuti anyamatawo isangokhala kunena kuti mujerima yankhuliro kuti ayi awanda atsogolera mawa kulibe zoti anyamata atsogolera mawa fenda atsogolera pano chabwino ndithu. Nthawi ndi imene yachita njiru tathokoza kale kuti munabwera koma mwina as we wind up ndi buku lanji limene mukuwerenga sabata ino? Brian, ndinene pano kunena kuti ine ndimakonda kuwerenga. Buku limene ndikuwerenga pano ndija analemba C. John Miller. Imene amanena kuti the heart of a servant leader. Okay. The heart of a servant leader. Mtima wa kapolo otumikira. Munava president kunena kuti ife ndinkani otumikira. Ndiye buku limene ndikuwerenga pano pa ndimeneyo. Kwa amene akulidziwa ndi buku labwino kwambiri. Chabwino. Komanso ndikuwerenganso lija la Nelson Mandela. Imamati Long Walk to Freedom. Chabwino. Ndithu. Ayi tathokoza honorable minister. Zikomo kwambiri. Zikomo. Tafikanso kumapeto a programu yathu ya Times Exclusive ndi olemekezeka bambo Ulemu Msungama, nduna yathu ya zamasewera ndi achinyamata komanso phungu wa nyumba ya malamulo. Ndine Brian Banda kufikira sabata yamawa pamene tibwerenso ndi mulendo wina. Tingo tumakoma nonse and goodbye.